HTV. Abulis, arrêtez, arrêtez, rḥem lwaldin. Awa txeddmem dagi? Dagi nxeddem. Bon, ass-agi d repos, ur txeddmem ara, ha? Allez, ruḥ terbeḥ. Awa kemmini d l'apprenti? Anɛam. Yadzu yakut. C'est la salle 9. Awa beddel tikli-inek, allez. Awa amek tebɣiḍ ad lḥuɣ, l'inspecteur? Awa am lmadam. 106. D tagi d taxxamt n Mass Watson. Acu tebɣiḍ ad s-nini, l'inspecteur? Acu tebɣiḍ ad s-tiniḍ? Keččini truḥeḍ ad tseyykeḍ, nekkini ruḥeɣ ad beddleɣ les draps i piscine. بارك الله فيك, l'inspecteur. Mister Watson, open the door, please. Awa d acu ara s-teqqareḍ keččini? Ara s-qqareɣ ldi-yaɣ tawwurt, l'inspecteur. Awa tban ǧǧur, Watson, tban ǧǧur, c'est pas la peine ad teffreḍ, ha? Awa tenfak-ak. Awa ulac-iten dagi, l'inspecteur.